Hoit erscht jetzt widder Satz zu Icarus. Mir dän widder ins Ding einigehn. Mir gehn mol widder Olympus. Mir nämlich die Sachen do mol fertig mache. Un mir han jo noch den halben Missionsbaum offen. Mir ballern mol halt des. Oder? Do ballert ma des. Des is relativ viel Arbeit, denk ich mol. Finde und verwerte exotische Materie. UNAO might be a pack of wolves, but they're wolves with cash. Ja. And right now, they want exotics. Think you're ready to go hunting for real? Abschließend zum Freischalten Zugriff auf Werkbank, Radar und Extraktor. Lol. So check your mission briefing. Interessant. It's your call. Mache ma. Mir sehn uns unten, also bis gleich. So, mir san jetzt unten. Spitzhacke un Bogen han ma. Macht ma uns jetzt auf den Weg zur ersten Höhle. Weil mir brauchen mol en Fabrikator oder Machining Bench. Un des heißt, mir müssen jetzt einiges farmen, dass ma do weiterkommen. Aber des mache ma jetzt schnell un dann sehn ma uns gleich widder, wenn ma mindestens Stage 1 von die Werkbänke un so han. Von die bessere Werkbänke. Oha. Ich denk, dass des so steil owwe geht. Okay, also bis gleich. So, jetzt hör ich mol widder kurz dazu. Nemme ma jetzt schon mol die Bank, den besseren Ofe han ma. Ja, mir brauchen jetzt halt en Fabrikator, was, müssen ma erstmol alles Mögliche farmen. Sprich, mir brauchen für Carbon braucht ma Zeig, für elektronische Geräte braucht ma Gold un so. Ihr wisst es eh, des farme ma jetzt halt. Nemme ma jetzt mol kurz mit. Obwohl, ich weiß noch net, was am Schluss kommt, ne? Des farme ma jetzt nochmol, weil farmen kenne ma allweil un dann kenne ma weiter suchen noch. Wenn ma den Deep Mining Drill Ding han, dann kenne ma mol allweil schauen, was damit so geht. Also bis gleich. So, mir san grad mittendrin am Fabrikator herstellen. Wollt euch bloß mol kurz Update geben. Des wisst ihr, wie weit dass ma san. Ich bin grad am Überlegen, ob ma den do hinten herstellen kennen. Ja, oftmals spinnen se dann e bissel. Des müssen ma jetzt instant ausprobieren. Ob des do irgendwo zusammenbricht. Aber es schaut gut aus, ne? Ja. Also, mir brauchen, des hier brauchen ma. 10 Stahlbarren brauchen ma. Bitte, danke. 10 Stahlbarren. 10 Stahlbarren. Dann brauchen ma Entschuldigung, Entschuldigung. 10 Stahlbarren. Vier von dene Dinger do jetzt. Des han ma ja noch. Die brauchen ma. Müssen ma widder e bissel basteln. Was brauchen ma jetzt? Dafür brauchen ma Gunner's Shorts, Epoxid. Oh Mann, wenn ich des schon widder lies, Alter. Ja, ich hol euch gleich widder dazu, wenn ma des auch fertig han un dann mol wissen, was ma eigentlich machen müssen. So, jetzt. Also, mir müssen jetzt einmal, brauchen ma einen Generator, na, mir brauchen en Komposter für Sprit. Dann brauchen ma en Kanister, dass ma Sprit machen kennen. Genau. Dann kenne ma do herum. Also, mir brauchen einmal Tiefbau. Jetzt, genau. Jetzt sehn ma, ob ich's richtig gerechnet hab. Dann brauchen ma en Extraktor, dass ma den benutzen kennen. Jetzt fehlen uns ernsthaft zwo Dinger. Epoxid. Epoxid, des han ma aber. Kenne ma do zwo bauen? Ja. Bauen ma do noch zwo. Dann kenne ma des abbauen. Dann brauchen ma des. Des. Jetzt han ma net genug Kupfer. Willst mich verarschen? Dann hammer des. Dann hammer alles, was mer dafür brauchen nochmal. Hallo? A Radar. Ach, ich denk da. A Radar brauchen mer. Ach so. Ach komm. Ach komm, da braucht mer Verbundstoffe. Aber des wird ja nur mehr Farmerei. Ja gut, dann kemmen mer net drum rum. Jetzt müssen mer dann nochmal farmen gehen. Hei, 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 hei. Dann sehen mer uns gleich, weil dann brauch ich des auch noch. Und dann muss ich ja des auch noch bauen wahrscheinlich. Ach Gott, Alter. Oh Gott, des is ja übel viel Zeug, was mer da brauchen. Ich denk, wie hammer des jetzt? Is natürlich doof. Is natürlich doof, würd ich mal sagen. Mann, ey, jetzt hab ich da extra den Tiefbaubohrer-Ding gebaut da. Den Scanner. Oh lol. Jetzt sagt's ja richtig gut, oh. Interessant. Okay. Ich mach jetzt einfach mal den Ding da her. Weil ich bin mir ziemlich sicher, dass mir einen Sprit da noch machen müssen. Früher oder später. Deswegen schmeiß eine. Gaudi. Schmeiß eine die Gaudi, hammer jetzt den hammer auch dabei, ne? Ja, den brauchen mer halt dann auch. Demnächst. Ja. Klar, braucht der einen Unterschlupf. Und der geht kaputt durch des bissel da. Wahrscheinlich. Ei, ei, ei. Ja, dann fahren mer des noch und dann sehen mer uns gleich. So, mir sind jetzt endlich im Endspurt angekommen vom Scanner machen. Und dann zeigt jetzt mal, was mer alles braucht dafür. Eigentlich alles. Schaut euch mal. Ah, das Licht hammer nimmer. Das Licht hammer nimmer. Mach ich echt schnell eins. So. Des Teil hammer jetzt gebaut. Den elektrischen Ofen hammer gebaut. Ultra viel Zeug. Ich war jetzt auch schon kurz am Überlegen, ob mer net noch den Bogen bauen. Aber wenn ich jetzt noch den Bogen bauen muss, den da, dann brauch ich nochmal 18 Verbundwerkstoffe. Und ich glaub, das is gar net vom Platin her. Na, vom Platin geht's schon gar net. So. Mir bauen uns jetzt halt das, was mer schon die ganze Zeit bauen wollen. Und zwar den Scanner. Verwende das Radar und die Karte. Ah, klar, jetzt muss ich da den Strom anschließen. So. So war das. So war das. Und wie genau funktioniert das jetzt? Ah ja, scannt jetzt. Scanning. Also er zeigt mir jetzt dann, wo die Dinger sind, oder wie? Das is auch mal interessant. Das hab ich aa noch net so gsehn. Ach komm, Alter. Jetzt geht das schon in meiner Bud naa, oder wie? Aha. Also ich muss immer wieder das Ding aufstellen, um das so zum finden. Lässt mi do komplett verarschen. Das is ja übel die fei Arbeit. Kann ich jetzt schon sagen. Apropos, ich muss mei ganz Zeig ausleeren. Ich muss mir alles hier rausschmeißen, was ich nicht brauch. Das brauch ich. Das brauch ich net. Das, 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 das. Überhaupt mehr. Erstmal überhaupt Pfeile machen. Dann Stor kann ich außerschmeißen. Mit das um. Kann ich noch irgendwo Knochen rein tun? Nee. Okay. Dann nehmen wir das weg da, das weg da, das, das. Das, das, das. Perfekt. So. Dann, wo is der Extractor, den wo wir gebaut haben? Den. Ach, cool. Ich kann nur einen von denen zwei mitnehmen. Das is ja nice. Na dann. Will ich euch zwar noch kurz abbeenden, dass net noch andere Hanswurschten daherkommen. Sagst du, wenn da noch mehr so Scheiße daherkommt. Vor allem so Viecher. Ich weiß net, ob ich das so aushalt. Also ich schau jetzt mal, wo das Exotik-Ding is, und dann sehen wir uns gleich nochmal. So, ich hab's jetzt gefunden. Ich hab viermal gescannt oder dreimal. Viermal hab ich gescannt. Da unten is, ich hab einen Extraktor grad noch geholt und jetzt sind wir auf die Zielgeraden. Jetzt müssen wir's bloß noch komplett abbauen. Ja, da schauen wir jetzt mal. So, wo bist du? Wo bist du? Right. Wo is das jetzt? Wo is? Okay, dann. Haben wir elektrisch Ding haben. Erstmal Strom aufstellen. Ein Generator dabei. Etwas. Oh mein Gott, du kannst einfach vier, drei platzieren. Wie soll ich denn das komplett abbauen? Wie soll ich denn das komplett abbauen? Mach ich das? Oh jemine. Da braucht man nur zwei. Was passiert, wenn ich den auseinanderbaue? Ich lauf jetzt nit nochmal zurück, das kannst mer glauben. Ja, ich lass jetzt das mal laufen. Und schau, wie viel das mer kriegen. Ja, geil, oh. Schon mal interessant zu wissen, aber ich glaub, da haben sogar da ansetzen könnt vielleicht. Na gut. Also bis gleich, ich lass jetzt mal laufen und schau, wie viel das mer dann kriegen. So, ich hab jetzt mal drei hergestellt. Ich hab da grad mei ganz Zeig gedroppt, weil ich hab jetzt schon fast 100 Exotics. Ich werd das jetzt noch fertig machen und ich werd euch dann am Schluss sagen, wie viel das geworden is. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Aber ich zeig euch jetzt gleich erstmal nur, wie viel das geworden is, weil ich weiß jetzt nicht, wie lang das dauert. Also bis gleich. So, wir haben durch, es sind 198 Exotics rausgekommen. Also, ich glaub, es rentiert sich. Aber jetzt überlegst du, da hätten wir 400 aus den zwei rausholen können, wo wir letztens waren in der 6-Stunden-Mission. Aber alloa kannst du es einfach voll vergessen. Gut, ich geh jetzt zurück zum Shuttle. Is jetzt auch schon Zeit worden. Is ja übel der Weg bis da auf. Gibt bestimmt nur eins da irgendwo. Aber ich hab en Scanner zerstört und ich möcht jetzt auch nicht nur 2 Stunden da rumrennen. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal bei Icarus. Bis dahin, habe die Ehre. Links oben geht's wie immer zum letzten Upload. Links unten zur Playlist von Icarus und rechts geht's direkt zum Kanal. Also bis zum nächsten Video.